Саламатсыздар ба, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү. Сиздерди биздин каналдын жалпы жаамааты кирип келген Рамазан айыңыздар менен куттуктайт. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, үйүңүздөргө береке кут консун. Кыргыз туугандарга куландык Кубат баурунан арнау. Ендігі жырды арнаймын, төсекте басы қосылған, төскейді малы жосыған, алатауды жайлаған, бауырлас қырғыз халқыма. Дәстүрі бір, діні бір, қотармасыз сөйлескен, шүлдіреген тілі бір, жердің жүзін шарласам, сендердей бауыр табам ба, қырғыздарым болмаса, ақындар кіммен айтсат, қабылан жүрек жігіттер, кімдермен көкпар тартсат. Қапа болма туғандар, ақымақтар не демейд, қырылып қалған ешкім жоқ шекаран үш күн жапқанға, қазақтың дархан даласы тату тәтті күй кешіп, қалаларды жағалап, нәпақасын тауып жүр талай қырғыз баласы. Өткенге бұрылып қарасам, сонау ескі заманда сотылар тиіп қазаққа мазасын әбден алғанда, атамыз хан Абылай жөнге салып қырғызды жайылдың басын алғанда, сотылар ісі теріс боп көп қырғыздан қолдау тапқан жоқ, қазаққа қарсы қол жиып қырғыздар қарсы шапқан жоқ. 70 жыл содан өткенде арқадағы Кенен хан орыспен 30 жыл соғысып қаны қатып жүргенде, Бұқарбай батыр бастаған елшілерді орман өлтіріп, күнәлі болған жайы бар қатесі үшін орманның, бүкіл қырғызды қырам деп қалмақтың кейпін кигізіп, жер бетінен жоям деп сыпатайды тыңдамай, алтын басын алдыртып, хан Кененнің салыс басқан жері бар. Кенекемнің бұлысы қазақтан қолдау тапқан жоқ, Кенен ханның кегін алам деп бүкіл қазақ қол жиып қырғызға қарсы шапқан жоқ. Ол заманда бұл заман қазақ пен қырғыз соғысын оқыған жоқпын тарихтан, айналайын халықтан, қыз алысып қыз берген, тойын бірге тойлаған, бәйгіменен көкпарын қиқулап бірге ойнаған, айнымаған ата салтынан, айналайын халықтан, айнымаған ата салтынан, айналайын халықтан. Elime jaktı termeniz, aman bı bağrım erjeniz, aylıma jaktı termeniz, kazakçasın erjeniz, kırgızçası erjeniz, ırcık dönüp kelever, bürok çırcık dönüp gelbeniz, ağayın tuğan içinde, eköbüz bir dey termeviz, eköbüz bir dey musulman, ozu usta var gelmeviz, Bişkek'e gelgen uağın, kışkan geste cercemiz, Törüme geldin erceniş, bugün tögül gön gestin yeter mi biz? E bırak efendim. Bir gezde tok togul akın deyi babamız,
Аны тобуңдун көнүңөргөн ой салабыз артына колу байландык азапты тартып айландык алыскы жерге кеткенде Сибирге барып жеткенде арман кайгы деп жүрүп андан арман кербес төккөндө колундагы комуз жок балалайка черткенде айланып жүрүп ал жактан түрмөдөн качып кеткенде поезд жолдун жээгинен басып келе жатканда кабат кабат карынды ачып келе жатканда элиме жетсем экен деп шашып келе жатканда казактын жетип төрүндө казактын жетип элинде казактар тосуп алышкан бир туугандыгын тааныткан аты жок келген токомо ат жакшысын мингизген тону жок келген токомо тон жакшысын кийгизген бир тууган эл экенин бир боорлорун билгизген атын тыңдап ошондо ашуу ашырып жүргүзгөн ошол токтогулга берген жардамын булар бир тууган казак балдары жериме келген кезинде силерге кудайдын тийсин жардамы аман болсун ырырдап аман болсун деп тилейм акындардын калганы ала тоодой болсо экен сендей жаш акындардын салмага ыраазы болуп калсын деп токтогул атам арбага казакты сыйлап кол чапчы бүгүн кеңпейил журту мес алдагы